Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Linle Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Boma latsindika kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa wanthu ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja. Nduna yoona za maphunziro apamwamba yayamika bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira chifukwa chothandiza ophunzira osowa. Ndipo komiti yowunika za kayendedwe kachuma mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongola dzanja pa ndalama mdziko muno. Tiyambe nkhanizi ndi nkhani yokuti boma la Malawi lati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa wanthu ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja. Nduna ya za migodi a Kenneth Khaleng'oma ndi yomwe yanena izi pokhazikitsa ripoti la kauniuni wa chuma cha mdziko muno la 20th Malawi Economic Monitor mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula ali ndi tsatanetsatane mu ripoti ili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ripoti la namba 20 lomwe a World Bank alemba 20th Malawi Economic Monitor, nduna ya za migodi a Kenneth Khaleng'oma ati ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino, ponena kuti migodi monga miyala ya rutile ndi graphite ndiyo gwero lalikulu la ndalama zakunja. Iwo anati migodi imabweretsanso m'dziko ndalama zambiri kupyoleranso m'misonkho. Iwo anati dziko liyenera kupititsa patsogolo zomangamanga zogwirizana ndi migodi kuti lipindule kwambiri. M'mawu ake mlembi wamkulu mu nduna wa za migodi a Joseph Nkandawire anafotokoza zomwe undunawu ukuchita. Ndikuona kuti kuchokera pano kufika pa June pachitika zinthu zambiri monga a Lotus resources amene azikumba uranium Kalonga anatiusa kuti dramu yoyamba ya yellow cake ituka pa fika mwezi wa June chaka chino. Tiliso ndi Lindian resources imene zipanga kukanga nkumbe monazite ndi rare earth, na also tuona kuti by March ayamba kumanga factory yawo. Then pale amawe kumanga njira heavy mineral sands yo katundu wawo anyamuka ku China mu February, atenga 30 days akafika kunakala kuna abwera kunoko achita clear mas construction kuyamba March April. So then pale amkango ku Songwe amene achakupanga timati front end engineering ma designs kuti machine atasakhala bwanji. Ankandawire anati ngakhale kuti ntchito za migodi zikuyenda pang'ono-pang'ono, iwo alongosola zomwe boma likuchita pa mfundoyi. Malawi muno moti ndi mamendo zosiyana-siyana. Force mutati muone momwe anthu achita concentrate kwambiri chilimika kwambiri pa large scale mining. Kumaso tindi mine ya small scale medium. Large scale ko foti ndikumene kubwere forex. Mamutati muone ku medium scale mwina kuzotomeza tuchita ko bwino. Cement tupanga muno Malawi. Cement tuchita import mwina ochepa. Mutati muone timati ma boilers ku Kanengo achina Irovo akuiza kolo watu. But umuti makamba kumaka za large scale kuti tingamugulise kunja kuti forex ibwere ku Malawi kuno. So maminos tinawo okwanira ndithu andi tungofuna ma investors kuti abwere pakile limodzi. Padakali pano mkulu wa bungwe la World Bank mdziko muno Athira Sirad wapempha dziko la Malawi kuti like patsogolo ndondomeko zabwino zobwezera ngongole zake, kuyendetsa bwino chuma chake, poonetsetsa kuti katundu sakukwera mtengo kwambiri, komanso kulimbikitsa ntchito za migodi pofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Katswiri oyankhula pa zinthu za ndale a Humphrey Mvula ayamikira President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera polamula kuti pa mabwalo a ndege a mdziko muno pasamachitikire misonkhano ya chipani komanso msonkhano wa olemba nkhani pomwe iye akunyamuka mdziko muno kupita kunja kapena pofika. Polankhula ndi MBC,
amvula ati mchitidwewu kwa nthawi yayitali wakhala ukusokoneza ntchito za mabwalo a ndege kuphatikizapo okwera ndege. Iwo akufotokoza. A president apanga issue ma executive orders mwina zinthu zambiri zochitika pa airport ngati anthu achipani kachingamira kandi nduna ndi anthu ena kulowa ngakhale mu runway muja zimene zija president azilesa ngakhale mwina kutenga asilikali azikaguba pamene paja kuwaperekeza president ndikukhulupirira kuti zimene zidachitika bwino. Koma ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa choti ndi decision yoopsa kwambiri kwa president chifukwa mphamvu zake kuoneka kwake kuti ine ndine president umaoneka zimene zikamaka kuchitikira nthawi zambiri. That's power. So ngati munthu ungavomere kuti zimene zizi zingakhale zikhala zikuchitika zaka zambiri ndizoyipa, ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri ndi kupanga set standard yabwino chifukwa ngakhale imene kuzibwera ndege zosiyanasiyana za maiko osiyanasiyana kubwera Emirates ndege yayikulu kwambiri zitera ameneko ndi ndege zina zimene zitera panika magwirizano amene atuluka apa ndi chinthu cha mtengo wapatali pa airport ipo. Komanso ma road users opita ku airport ndochokera opita ku airport or odusa misewu yopita ku airport or anthu ogwira ntchito odusa misewu ya masite kandi kuti Rongo kandi Blantyre ndoti pano sazivutika chifukwa zimapezeka kuti anthu aja kuvutika kwambiri kumaona maconvoy ya anthu andale or maconvoy ya anthu achipani ndiyena akudusa misewu. Nduna yoona za maphunziro apamwamba Dr. Jesse Kabwira yayamikira bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira la Higher Education Students Loans and Grants Board chifukwa chothandiza ophunzira osowa mdziko muno. Akabwira ayankhula atakumana ndi akuluakulu a bungweli kuti akaone momwe amagwirira ntchito zawo. Mwazina Akabwira apempha bungweli kuti lithandize kuti ophunzira osauka ndi olemera asamasiyane pamwayi wa maphunziro. Mayeso Chikadzula wadza ndi zambiri. Akabwira anati pokhazikitsa unduna za maphunziro apamwamba mdziko muno, President Chakwera waonetsa kudzipereka kwathunthu pokweza ntchito za maphunziro kuno ku Malawi. Iwo anati masomphenya a Malawi 2063 sangatheke ngati pali kusiyana kwaukulu pakati pa anthu osauka komanso olemera pa nkhani yopeza mwayi wa maphunziro mdziko muno. Pamene Akabwira apempha bungweli kuti onetsera Amalawi onse akupeza mwayi wa ngongole ya maphunziro. Mwazina Dr. Kabwira ati President Chakwera ndi odzipereka kwathunthu poonetsa kuti maphunziro apamwamba apita mtsogolo mdziko muno, ndipo apempha bungwe la Loans Board kuti onetse kuti silikusankha anthu amakwenda kupindula ndi ngongolezi. Awa athandiza Amalawi chifukwa mukaona manambala amene alandira ndi zoti sizinachitikepo. Mbuyo manthu ankachita ovutikira ndipo zinkayendera kuti kodi iwe ndi wachipani chanji ndipo madziwana ndani. Koma apa apereka mafigures oti inuyo mutati muonadi kuti sanje tuchitipa likoma tunchinji amene apanga apply ambiri analandira. Koma tikuwapempha kuti makolo kunjako akuvutika. Muja tikunena kuti kunja mafuta avuta, ndalama yavuta, ndipo ndalama yavuta kose. Koma kuno amvedi kuti Chakwera akumvetsa mavuta amene akuona. Tufuna mwana wa kumudzi, mwana wa ulumali, tufuna kuti atsikana apite kutsogolo ku school. Nde pano ndikupempha fa ena kuli kudandaula mangoti ine sana ndipatse loan pamene vuto ndiloti iwe sunalembere. Wapampando wa bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board Sam Kakhobwe ati kusankhidwa kwa Akabwira pa udindo wa nduna yoona za maphunziro apamwamba ofika mnthawi yake mwa maphunzirowa akufuna kuwayika patsogolo kwambiri. Mkulu wa bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board Prince Pwetekere apempha ophunzira omwe akufuna kukapitiriza maphunziro awo apeze mwayi wa ngongoleyi ponena kuti dziko la Malawi lufuna ophunzira ambiri omwe angathandizire kuonetsa masomphenya a Malawi 2063. Pamene Pwetekere atsimikizira anthu onse mdziko muno kuti bungwe lawo lakhazikitsa ndondomeko zabwino zoonetsera omwe adapindula ngongolezi akubwezanso ndalamazi. Tikufunisisa tafikire iwo eni amene akuphunzira ma secondary school kuti tikatulire uthenga kuti bungwe lothandiza kwa iwo amene angapambane kupita ma university liliko ndipo ndalama zilipo.
ife ndokonzeka kupita ku television kwanu, ku nyumba zanu zofalitsira uthenga, mauthenga ndi zina zotero, kuti tikaulongosolere mtundu wa Malawi kuti iwo amene akusowekera chithandizo cha makobidi kuti akaphunzire ma university. Chithandizo chimenezo a president a dziko lino achipatsa kudzera mu institution yathu ino ya Higher Education Students Loans and Grants Board. Bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board adalikhazikitsa kudzera ku nyumba ya malamulo mcholinga chopeka mwayongongole ya maphunziro kwa ophunzira osowa mdziko muno omwe afuna kuyamba maphunziro apamwamba msukulu zosiyanasiyana zovomerezeka mdziko muno. Bungweli limagwiritsa ntchito yotolera ngongole kwa ophunzira omwe adapeza mwayi wa ngongolezi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mkulu wa bungwe la National Action Plan NAP Benedicto Kondowe wati mgwirizano okhudza ntchito za magetsi omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasayinira ku msonkhano wa zamagetsi mdziko la Tanzania uthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake opereka magetsi m'madera ambiri mdziko muno. Akondowe ati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Malawi liwonjezera mphamvu za magetsi zomwe limapanga, ndipo izi zithandiza kuti ntchito za mafakitale zipite patsogolo zomwe zichititsenso kuti chuma cha dziko lino chikwere. Alufisha Fisha anayankhula ndi Akondowe. Nkhani imeneyi ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa ngati dziko takhala tikuvutika nkhani ya magetsi zimene zimathandiziranso kuti mabizinesi asapite pasogolo, chifukwa kuti dziko litukuke gawo limodzi ndikuonesesa kuti nkhani za magetsi zikulimbikitsidwa. Ndiye kusayinirana mgwirizano umene uthandizika kuti dziko la Malawi likhale ndi magetsi wokwanira. Tikakhala ndi magetsi wokwanira ndiye kuti mabizinesi a anthu azingoyenda wopanda chosokoneza china chilichonse, zimene zingathandizirenso kuti anzathu amene amatolera misonkho a Malawi Revenue Authority atolere ndalama zokwanira. Ndalama zokwanira zikatoleredwa ndiye kuti boma likhala ndi thumba lopanga ma programs ofikira Malawi. Mgwirizano umenewu ukagwiritsidwa ntchito mmene asayiniranamo ndikuonesesa kuti dziko lathu likutenga zimene president asayinirana ndikuzigwiritsa ntchito, zithandizira kuti ngakhale m'makomo mwathu tikhale ndi magetsi nthawi zonse. Zimene zimathandizanso chifukwa kuti mabizinesi ting'ono anthu amangopangira m'makomo mwawo, ndiye tikamakambirana kuvuta kwa magetsi tisangoyang'ana makampani okha akuluakulu. So ife tikuona kuti ndondomeko zimenezi ndondomeko zothandiza chifukwa Malawi akhala ndi magetsi nthawi zonse, kutanthauza kuti ngakhale tima business tating'ono timene anthu akupanga kuchokera manyumba mwawo tikhala kuti tikuthandizika moyenerera, ndiye kuti nawonso moyo wawo tsiku ndi tsiku ukhala ukusuntha, ukhala ukupita pasogolo. Boma lati dongosolo lili nkati lofuna kulemba alezi owonjezera msukulu za mmera mpoyamba mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, Mayi Halima Daudi ndi yemwe wanena izi pamene anayendera sukulu ya Mkombaphala ya Umodzi kwa mfumu yayikulu Nsomba boma la Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipoteri. Polankhula pa mapeto pa ulendowu, ndunayi inati ndi okondwa ndi maphunziro apamwamba omwe sukuluyi ikupereka kwa ophunzira. Mayi Daudi anati boma ali ndi dongosolo lofuna kulemba alezi owonjezera ngati njira imodzi yopititsa patsogolo maphunziro amera mpoyamba mdziko muno. Anthu alipo ambirimbiri dziko lonse la Malawi ndofuna kuti nawonso akamagwira ntchito zikhala osangalala, chifukwa ana aja amadyetsa kuti ana abwere ambiri ku sukulu, masukulu amene aja Mkombaphala, chifukwa choti alezi aja amapita kukaphikira zakudya. Plus amapempha nkhani yoti azikaphunzirako ngati kaptima training kuti azidziwa kuti azitani kafika pa masenta paja. Boma inayamba kale kupanganso train ma caregiver ngati amenewa, tikupangabe train, tisapangabe train kuti aliyense apeze kuti apangidwa training kuti azidziwa chochita kapita pa center. Pa ulendowu, MBC inapeza kuti sukulu yamera mpoyamba ya Umodzi imakumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo mavuto achititsa kuti ophunzira ambiri asiyire sukulu pa njira. Mkulu wa malowa Mayi Ethel Jalazi
anati kafukufuku yemwe anthu kuderale adachita adaonesa kuti ophunzira omwe akuyamba maphunziro a primary ndipo adali pa sukulu ya mmera mpoyamba ya umodzi akuchita bwino. mayi jalazi akupempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize ena mwa mavuto omwe akukumana nawo ngati njira imodzi yonesetsa kuti akupereka maphunziro apamwamba kwa ophunzira. Vuto la zakudya limeneli lakhuza kwambiri ana chifukwa chonena kuti makolo akumadandaula kunena kuti ana sakudya m'masukulu monde ifeyo tipangapo chani. Ndekweni timapempha kwambiri amabungwe kuti ana katithandiza chifukwa chakudya chipena chimathera panjira. Ndekuti chikathera panjira chonchija ana amabwera motani mofoka. China kakhala kuti chakudyacho chimabwera bwinobwino. Ndekuti ana onse amene timalandira pa sukulu pano 145 bweza kumabwera. Akatswiri za maphunziro amafotokoza kuti ophunzira omwe ayamba maphunziro amera mpoyamba amachita bwino pamene akukachita maphunziro a primary. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Boma latsindika kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa wanthu ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja. Nduna yoona za maphunziro apamwamba yayamika bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira chifukwa chothandiza ophunzira osowa. Ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Sapetira kupanga dola kulibe chuzi kungosinza pang'ono maluzi etu chuzi Samweka Training Center kuyambira pa 4 March 2025 maphunziro aluso la ntchito za manja za teknoloji msabata zisanu 5 weeks drill. Fizi imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha ndiye kuli 4 months training. Fizi imayambira 360,000 Malawi kwacha. Kumbukirani timakupatsani izi mwaulere. Come and register now. Samweka Training Center. Tukutoka ngono dola lololo. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Komiti yapanga chiganizochi pa msonkhano wake oyamba wa chaka chino komwe yagwirizana kuti chiwongoladzanja cha dziko lino chikhalebe pa 26%. Elin Chimoyo ali ndi ripoti. Wapampando wa komiti iyi yemwenso ndi gavanala wa banki ya Reserve McDonald Mafuta Mwale ati izi zithandiza kuti mitengo ya zinthu isakwere. Izi zikulingana ndi zomwe banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank inanena mu lipoti lake lowunika misika kuti mitengo ya zakudya yomwe yakhala yokwera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse chaka chathachi ikhala ikutsika chaka chino ndi pafupifupi 4%. Mafuta Mwale akufotokoza. Cholinga chathu chinati tiona kuti kodi tikakweza interest rate zitivuta bwanji pa chiganizo chathu chimene tifuna kuti tithandize anthu amene tikuwafuna kuti atithandize kuti apange zinthu zochuluka ndi kuti azike pansika kuti ma prices atsike. These are anthu amene ali ndi ma companies. Kodi tikakweza interest rate iwapweteka bwanji pa ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Pamene kumbali yonena kuti tikanatsitsa inflation au tikanatsitsa policy rate vuto lake likanakhala lonena kuti pali panopa tili ndi chilingaliro kale kunena kuti tionere kaye mmene inflation ikuyendera. Pali zizindikiro zokwanira zimene tikuona kunena kuti 2025 inflation itsika kusiyana ndi 2024. Nde in that case tiofuna kuti
tingozipatsa mpata kuti tione kuti kodi kutsika kwa inflation iko kupitirira motani ndi ntchito zimene tikuganiza zoti tikweze supply side kuti ntchito zombanga zinthu zikabwera kuti tazithandiza kuti zichuluke inflation kupita kutsika ndi imene ingatipatse mpata wonena kuti tikhoza kuganiza zoti titsitse policy rate koma panopa tinangoganiza kuti tipange wait and see kuti kodi development imene ipitirira motani. Izi zikutanthauza kuti ntchito zina zomwe zimakhudzika ndi kusintha kwa chiwongoladzanja cha dzikocho monga chiwongoladzanja chomwe banki zimapereka kwa otenga ngongole sichikwera. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Unduna wa zamalonda wati mtengo wa shuga pansika sukwera kamba kuti dziko lino lili ndi shuga wochuluka. Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yanena izi itayendera kampani zina zopanga shuga kuphatikizapo Dwangwa Sugar Factory ku Nkhotakota. Agwengwe ati dziko lino lili ndi matani 80,000 a shuga omwe ndi ochuluka kuyerekeza ndi matani 17,000 omwe dziko lino limafuna pa mwezi. Tili ndi zambiri mulipotire. Chilimbikitso choti mitengo ya shuga ipitirira kukhala yokhazikika chabwera patamveka malipoti oti anthu ena ochita malonda akhala akubisa shuga mwadala ndi cholinga chofuna kukweza mitengo ya shugayi pansika. Ngakhale unduna wa zamalonda opseza nchitidwewu, nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe yati mitengo ya shuga ikhala yokhazikika. Panopa ailova ali ndi shuga pafupi 80,000 metric tons, koma ningokuwuzani kuti kumafika na tsiku ngati la lero chaka chatha ilova inali ndi shuga about 29,000 metric tons. Panopa tukamba zoti close to 80,000 metric tons. Kutanthauza kuti kwa mwezi wa February ndi Marichi amene akubwera miyezi iwiri imene ikubwera tili ndi shuga okwanira kwambiri kuti aliyense atha kugula, aliyense pa mtengo wake, ndipo aliyense sakuyenera kuti azichita panic ngati mmene maboma ena zikuchitikira. Ndipo mkulu wa kampani ya Ilovo Kondwani Simuko wati kupezeka kwa shuga okwanira pansika kwabwera kamba kuti kampani yawo yakhale kuchita bwino polima nzimbe zochuluka zopangira shuga. Pano patapanga shuga oposa mwina amene balina kupanga mwina 6,000 tons more. So shuga tinayo and tikupanga bwino and kusogoloko sikuti ningatchule ma numbers amene tikuona ma ifeyo zinthu zimene tayika kuti tipange improve agriculture yathu and zokolola zathu tikuona kuti zikuyenda. Chaka chatha mtengo wa shuga unafika 4,000 kwacha penanso 4,500 kwacha pa paketi ya 1 kg kamba kuti shuga pansika anali ochepa. Ansimuko ati shugayi anasowa pansika kamba kakukuluka kwa nzimbe zina ndi madzi osefukira kunchalo m'boma la Chikwawa. Mtengo weniweni omwe kampani ya Ilovo ikugulitsira shuga pa paketi ya 1 kg ndi 2,600 kwacha. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Southern Region Water Board SRWB aliyamikira pa ntchito yotamandika yomwe likugwira poonetsetsa kuti makasitomala ake akumwa madzi aukhondo. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abida Mia ndiyo yayamikira bungweli pomwe imayendera ofesi yatsopano ya bungweli komanso malo omwe bungweli limapangirapo madzi a m'mabotolo. Lero tinapita kaona office ya Southern Region Water Board, manga office ya new one ndiya bwino kwambiri. Kale amachita ku panga rent manyumba kuti azikhala ndi ma office okwanira and mwino maonera lero ndi office yokongola kwambiri. Mwina kwasachedwa a presence azabwera kudzaitsegula and tabweraso kuno ku Dunguzi Dam mwina mukuonera yatsika kwambiri. Ili yatsika ndi about 30% chifukwa cha anthu kudula mitengo and ma water levels kutsika and dzuwaso ndikuti kuno zativuta pang'ono and our water board, Southern Region Water Board akuganiza kuti anapita ku Domasi River kuti ayambe kuganiza kuti Dzomba ikoza kutenga madzi ku Domasi River kuti anthu paka na 2030
tikhala ndi madzi yokwanira ya ukhondo. ali munga mukuona kuno ku Munguzi kuchawi kuphera chawi kuli Munguzi damu mazi a mudamu aphwera achepa kwambiri. Mmene tikulankhula pano tingani kuti mmene amene kukhalira mazi Munguzi damu panopo achepako ndi 30%. Vuto lalikulu pali mavuto angapo apangisa kuti mazi achepe chonchi. Chinthu choyambirira ni nkhani ya kusintha kwa nyengo. Pali zambiri zimene zimachitika kusintha kwa nyengo zilipangisanso kuti mazi mudamu aziphwera. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma latsindika kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino, kupezetsa wanthu ntchito komanso kubweretsa ndalama zakunja. Nduna yoona za maphunziro apamwamba yayamika bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira chifukwa chothandiza ophunzira osowa. Ndipo komiti yowunika zakayendedwe ka ndalama mdziko muno pansi pa banki yayikulu ya Reserve yati sikweza chiwongoladzanja pa ndalama mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Linile Mponda. Tikufunirani madzulo opambana.